dòcha aig amannan air, chan e dìmeas a dhèanamh ach 's mathaid gu leòr cuideam a leigeil air a seo. Chan e idir gu bheil e a' maíomh peacaidhean, tha na peacaidhean air am maíomh, ach tha seo air a ghabhail a-steach dhan a' chùis cuideachd, gu bheil an cumhachd air a thoirt às a' pheacadh. Cuimhnich fhad 's a tha sinne anns an t-saoghal a tha seo, 's ar peacaidhean air am maíomh, 's e sin, chan eil an Tighearna a' cur às ar leth, sin a' muinntir air am fìreanachadh, chan eil e a' cur às an leth tuilleadh a' chionta. Agus tha peacaidhean air am maíomh, ach cuimhnichibh gu bheil sinn, fhad 's a tha sinn anns an t-saoghal a tha seo, a' peacadh an aghaidh an Tighearna ann an smuain, 's ann an gnìomh agus ann am facal. Tha sin fìor mun a h-uile creidmheach air aghaidh na talmhainn. Ach seo a' chùis, tha cumhachd air a thoirt às a' pheacadh. 'S mura biodh an cumhachd air a thoirt às a' pheacadh, bhiodh am peacadh na mhaighstir thairis oirnn, agus bhiodh sinne nar tràillean dhan a' pheacadh. 'S ann mar sin a tha an duine peacach gu nàdarra. Tha cumhachd anns a' pheacadh, tha riaghladh a bheatha. Tha am peacadh na mhaighstir air, agus tha esan na thràill dhan a' pheacadh. Seallaibh fhèin an-dràsta mar a bha Pòl ri gearan aig amannan, gearan mun a' mhaith a bha e a' miannachadh a dhèanamh, san àite maith a dhèanamh, 's e t-olc a bha e a' dèanamh. Ach cha robh sin a' ciallachadh gur e an t-olc a bha e a' dèanamh gun sgur, agus nach robh e comasach maith air bith a dhèanamh aig àm sam bith. 'S e sin a bhiodh fìor nam biodh an cumhachd anns a' pheacadh. Ach ged-tà, chan eil an cumhachd anns a' pheacadh, 's ged a bhios aig amannan an fheòil mar gum biodh a' faighinn làmh an uachdair air an spiorad, gidheadh, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil an fheòil a ghnàth a' faighinn làmh an uachdair air an spiorad. 'S ann mar seo, a chàirdean, fhad 's a tha toil an duine ann am braighdeanas, tha cumhachd anns a' pheacadh, agus tha duine na thràill dhan a' pheacadh. Chan eil agad ach sùil a thoirt air beatha duine sam bith. Chan e dìreach daoine a th' ann a shin nan eucoirean mòra, ach duine sam bith nach d' fhuair eòlas slàinteil air Crìosd, chan eil agad ach sùil a thoirt air beatha an duine a tha sin, chì thu gu bheil a thoil fhathast ann am braighdeanas. Agus fhad 's a tha a thoil-san ann am braighdeanas, tha peacadh a' riaghladh na bheatha, 's tha cumhachd anns a' pheacadh a tha sin, cumhachd tha esan eu-comasach a thoirt às. Agus a-rithist, a chàirdean, tha sinn a' faicinn mar a tha an duine a' gràdhachadh a' pheacaidh, gu bheil sin a' dearbhadh cuideachd gu bheil e fhathast ann am braighdeanas. Gràdh aige air a' pheacadh, agus chan urrainn dha an gràdh a tha sin fhalach idir. Chan fhaigh e gu leòr dhen an t-saoghal a tha seo. Chan eil àite air bith na chridhe airson nithean Dhè. Chan eil rudan a tha sin uile air an dùnadh a-muigh. Is ann a tha àite na anam ach airson an t-saoghail. An saoghal 's nithean na beatha seo a-mhàin, agus am peacadh, agus air a' ghràdh aige air a' pheacadh, 's nach urrainn dha sin a chleith, nì mò a tha e a' feuchainn ri sin a chleith. Agus seall an-dràsta a tha, 's mathaid, am measg dhaoine agus a' feuchainn, no 's mathaid gu bheil dà chreidmheach ann agus 's mathaid buidheann de dhaoine nach d' fhuair fhathast eòlas air Crìosd. Feuch thusa le còmhradh spioradail a thogail agus gu tric thig càch nan tost. Ach cho luath 's agus a thionndaicheas tu bho chòmhradh spioradail gu nithean an t-saoghail seo, chì thu cho sgiobalta 's a thig iad a-steach dhan a' chòmhradh agus chanadh tu cha mhòr gun robh sùilean a' lasadh le aoibhneas gur sinn a-nis a' còmhradh mu rud as toil leinn. Gràdh air a' pheacadh nach urrainn sin a bhith air fhalach. Agus a-rithist an càil a tha aca don a' pheacadh agus don a' bheatha a tha seo. Nach urrainn, a chàirdean, sin fhalach nas motha. Nach urrainn dhaibh gu leòr fhaighinn do nithean na beatha a tha seo. Chan urrainn dhaibh gu leòr fhaighinn de nithean an t-saoghail a tha seo, saoil sinn gun sàsaich sin mar gum biodh an t-acras a thoradh às dèidh nithean dìomhain na beatha a tha seo. Agus a dh'aindeoin cho fada 's a dh'fhàgas an Tighearna duine san t-saoghal, gidheadh cha ghabh anam a bhith air a shàsachadh le na nithean a tha sin. Agus nach urrainn sin a bhith air fhalach nas motha, càil airson a' pheacaidh. Agus a-rithist tha e aithnichte anns an dorchadas a tha anns an inntinn. Is aig sin tachairt, is aig sin tarsainn gu math furasta dhuinn ann an còmhradh, no ag èisteachd ri daoine ri còmhradh. Cho sgiobalta agus a mhothaicheas tu do obair an Tighearna san anam. Gun nach dèanadh an duine fiù 's beagan a dhol a dh'fhaoidh a' chuspair a tha sin. 'S e dòigh anns am bi daoine ri labhairt, cho faiceallach 's a tha iad, agus an t-àite a tha iad a' toirt do Dhia, ged nach ainmicheadh iad beagan ainm an Tighearna. Agus mar a tha iad a' coimhead air beagan nithean na beatha a tha seo. A h-uile dad a tha sin, a chàirdean, mar gum biodh air ithe a-steach ann an còmhradh beagan an aghaidh. Carson a chionn tha leithid de dh'àite aig Dia nan inntinn 's nan cridhe agus nan aignean, agus gu bheil sin cha mhòr nàdarrach dhaibh, ann a bhith a' labhairt, a bhith a' gabhail a-steach na nithean a tha sin. Chì thu ann an còmhradh, cluinnidh tu ann an còmhradh, còmhradh dhaoine far a bheil gràs a' riaghladh san anam, ged a bhiodh an duine eadhon a' cur falach air a' chùis gur e creidmheach a th' ann. Agus nuair a dh'èisteas tu ri còmhradh an neo-fhìrein, chì thu 's cluinnidh tu an saoghal ann an siud. E cho soilleir, a chàirdean, gu bheil an inntinn sin fhathast ann an dorchadas, agus nach do shoillsich solas an t-soisgeil fhathast a-steach innte. Gu bheil an duine a tha sin fhathast fada bho Dhia, agus gu bheil an duine sin fhathast ann an aineolas. Agus nach eil seo cuideachd air a nochdadh anns a' chridhe, mar a tha cridhe a' cruachadh, cruachadh mar a tha na bliadhnaichean a' dol seachad. Nise, bi onarach dhut fhèin air an oidhche a-nochd. Agus nach eil e fìor, sibhse a tha air fàs suas na bliadhnaichean, agus gu ruige seo nach d' fhuair sibh eòlas slàinteil air Crìosd, nach eil e fìor, an àite bhur cridhe a bhith a' taiseachadh, mar a tha na bliadhnaichean a' dol seachad, 's e a' taiseachadh a thaobh facal Dhè, gur ann nas cruaidhe a tha cùisean a' dol. 'S ann mar siud a tha, 's ann mar siud a dh'fheumas a bhith, a chàirdean, mura h-eil gràs Dhè a' taiseachadh a' chridhe. Tha duine a' dol nas cruaidhe. Ged a tha sinne ann an siud ann am broinn ar màthar nar leanabanan a tha truaillidh. 'S e sin, tha ar n-anam uile air a thruailleadh leis a' pheacadh, gun sinn air a bhith gnìomhach anns a' pheacadh fhathast. Sin as coireach gu bheil Daibhidh a' labhairt mu bhith ciontach ann am broinn a mhàthar. Agus tha sinn a' tighinn a-mach à broinn ar màthar agus an gnè nàdar a th' againn, gur ann an aghaidh Dhè tha an nàdar a tha sin gu bhith. Agus ged ma-thà tha nàdar an duine uile air thruailleadh, chan eil sin a' ciallachadh nach eil an duine comasach tuilleadh air a bhith meudachadh anns a' pheacadh. No, ma chuireas sa Bheurla, though we are totally depraved, that doesn't mean that we cannot wax stronger and stronger in sin. Mar as fhaide a tha duine beò air thalamh, 's ann as motha a tha e a' meudachadh san pheacadh. 'S mar as motha a tha e a' meudachadh san pheacadh, 's ann as cruaidhe a tha a chridhe a' fàs. Agus nach eil e fìor cuideachd gun robh nithean 's mathaid anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh a' toirt tomhas de bhuaidh air do bheatha-sa, agus a-nise nach eil sgeul air na faireachdainnean a tha sin. Mathaid gun robh amannan ann nuair a gheibheadh tu dhachaigh 's mathaid gun gheibheadh tu dara taos an-còmhnaidh. Agus mathaid gun robh amannan ann nuair a bhiodh tu a' sileadh nan deòir. Chan eil sgeul air sin, dh'fhalbh a h-uile dad a tha sin. Agus chan e a-mhàin gun do dh'fhalbh a h-uile càil a tha sin, ach ged a tha thu a' cruthachadh nach eil e a' cur nach eil e a' cur dragh sam bith ort. Sin, a chàirdean, far a bheil sinn a' faicinn an t-uabhas. Sin far a bheil sinn a' faicinn comharra an nì a tha mi ag ràdh, an duine ri cruthachadh 's gun e a' cur dragh air bith air. An duine ri cruthachadh agus mar gum biodh sìth na bheatha, gun e ga chur suas no sìos, gun iomradh gu bheil e a' tighinn cho luath ri bhàs, luath ri bhàs, chan eil e gu diofar, a chàirdean, dè an ùine a tha duine sam bith a tha trì fichead bliadhna, no 70 bliadhna, gu bhith beò, tha aon rud fìor, nach eil fada aige ri dhol. Tha e a' tighinn gu sgiobalta gu deireadh làithean, agus gun urrainn daoine a bhith an aois a tha sin, 's nach eil e a' toirt smuain air bith orra, ach ann a thig na ruith a dh'ionnsaigh an t-sìorraidheachd, dh'ionnsaigh sìorraidheachd chaillte, 's gun e a' cur suas no sìos, gun tèid iad dhachaigh às dèidh a bhith ag èisteachd ri soisgeul Chrìosda, cha thig iad a chadal, cha chuir e dragh air bith orra, 's thig sluagh Dhè 's mathaid do leabaidh 's mathaid an t-anam ann a shin, an anam, agus ceistean ag èirigh 's mathaid ceistean a tha a' dèanamh dragh mòr dhaibh. Agus iadsan mar mhuinntir aig a bheil solas, cuid Chrìosd annta, 's iad tèarainte agus iad fhèin eagalach gur dòcha gu bheil iad air am mealladh. 'S muinntir eile 's gun stad annta, 's gun e a' cur dragh air bith orra. Nach eil sin fhèin a' dearbhadh 's a' nochdadh mar a tha an cridhe a' cruthachadh. Agus chan e a-mhàin an cridhe a bhith a' cruthachadh, ach cuideachd nach eil meadhanan gràis air am beannachadh idir dhan an luchd-èisteachd. Chan eil claisneachd aca airson soisgeul Chrìosda. Chan eil an sìol, a chàirdean, a' faighinn dhan an talamh idir. Tha Sàtan mar gum biodh a' tighinn 's a' toirt air falbh an t-sìl, mus tèid e a bhith air a shuidheachadh anns an talamh. Agus 's e ma-thà freagairt a' chiad cheist a tha seo, nach urrainn don neadaidh Iòbach a chraiceann, dath a chraicinn ann an dòigh air bith atharrachadh. Nì mò as urrainn don an duine nàdarra an nàdar fhèin atharrachadh. Fàgaidh mi a' chiad cheist an sin. Thoiridh mi sùil a-nis air an ath cheist. An ath cheist, a chàirdean. A bheil e comasach, no an urrainn do chraiceann an neadaidh Iòbach a bhith air a mhùchadh? An toiseach, canaidh tu riumsa, uill, tha trì ceistean agam a chur ort, ma thig thu nas fhaide air adhart. An toiseach, carson a tha thu ri labhairt rinne, ag innse dhuinn cho guineach 's a tha sinn a thaobh an Tighearna, ag innse dhuinne gu bheil sinn marbh ann an euceartan agus ann am peacaidhean, ag innse dhuinne gu bheil e eu-comasach don an duine tionndadh bho shlighe dh'ionnsaigh an Tighearna. Agus freagairt a' chiad cheist sin, 's e seo. Seo an nì a dh'àithn an Tighearna dhuinne a dhèanamh, an searmon a shearmonachadh. Dh'àithn e don an eaglais an soisgeul a chraobh-sgaoileadh seach an t-saoghal. Sin freagairt a' chiad cheist. Agus an ath cheist a dh'fhaodadh tu fhaighneachd, is e seo. Ciamar a tha e comasach dhòmhsa, a tha anns an t-suidheachadh sin, aithreachas a dhèanamh a chum slàinte? No ciamar a tha e comasach dhòmhsa, ma tha mo thoil ann am braighdeanas, nì math air bith a dhèanamh? Agus 's e freagairt an dàrna ceist sin seo. A chionn 's gu bheil an duine marbh ann an euceartan 's ann am peacaidhean, a chionn 's gu bheil a thoil ann am braighdeanas, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil cead aige bhith peacachadh an aghaidh an Tighearna mar a thogras e. Agus anns an treas ceist, 's mathaid gu bheil thu ag ràdh, dè math a bhith a' cur Slànaighear fa mo chomhair-sa? Dè math a bhith ag innse dhòmhsa gu bheil mi marbh anns a' pheacadh? Agus dè math a bhith ag iarraidh orm bhith gràdhachadh Slànaighear nuair a tha e eu-comasach dhòmhsa sin a dhèanamh? Agus 's e freagairt na ceistean seo, gur e seo a th' aig an t-soisgeul san amharc, a bhith a' nochdadh dhan an duine gu bheil e caillte, a bhith a' nochdadh dhan an duine gu bheil e eu-comasach e fhèin a shaoradh, a' nochdadh dhan an duine gu bheil e mar gum biodh anns a' chria 's anns an t-sloc, gu bheil e eu-comasach air e fhèin a thoirt às a' chria 's às an t-sloc a tha sin. Carson? Tha, a chàirdean, a chionn gun glaodh e bho dhoimhneachd anam ris an Tighearna a shaoradh. Agus gus am bi an duine air a thoirt dhan an àite a tha sin, far a bheil e a' tuigsinn gu bheil e caillte, 's far a bheil e a' tuigsinn gu bheil e eu-comasach e fhèin a shaoradh, cha ghlaodh an duine sin gu sìorraidh. Cha ghlaodh e gu sìorraidh ris an Tighearna a shaoradh. Nì mò a choimheadas an duine sin gu sìorraidh ri Crìosd mar Slànaighear prìseil, mar Slànaighear freagarrach, mar Slànaighear comasach. Cha bhi às an nì a tha sin ach mar a theirear irrelevance, irrelevance. Agus an dearbh mi an nì a tha sin? Dearbhaidh. A dh'aindeoin agus na tha sibh a' cluinntinn mu Ìosa Crìosd, 's a dh'aindeoin na tha sibh a' cluinntinn mu dheidhinn maise-phearsa, na tha sibh a' cluinntinn mu dheidhinn obair-san, obair na rèite 's a h-uile dad a tha sin, nach eil seo fìor, nach eil sibh a' faicinn dad maiseach ann am pearsa Ìosa Crìosd? Chan eil dad ann an Ìosa Crìosd a tha gar tarraing thuige. Carson? Chionn nach eil sibh a' faicinn ur feuman. Chionn nach eil sibh gar faicinn fhèin mar daoine anns a bheil bàs maraide. Nach eil sibh gar faicinn fhèin ann an sloc às nach urrainn sibh sibh fhèin a shaoradh. Agus cho luath 's a tha duine air a thoirt dhan an àite a tha siud, far a bheil e a' tuigsinn gu bheil e caillte, far a bheil e a' tuigsinn nach eil comas air bith aige e fhèin a shaoradh, gu ruige sin cha choimhead e ri fear-saoraidh. Agus faodar, a chàirdean, faodar cuideam a leigeil air aignean. 'S faodaidh, a chàirdean, seòrsa teagaisg a tha gu math bitheanta nar là-ne. Faodaidh a h-uile càil a tha sin bhith air a chur fa chomhair dhaoine, ach 's e seo a' chùis, gus an tig e a thoirt dhachaigh air an duine gu bheil e ann an staid caillte, gus an tuig e gu bheil e caillte, chan eil e gu bhith a' glaodhaich airson maitheanas. Is e sin an t-adhbhar, an soisgeul a shearmonachadh, a' nochdadh dhan an duine an staid anns a bheil e. Feuchainn ri bhith a' toirt dhachaigh air an duine gu bheil e fada bho Dhia, agus gum feum e tilgeil air falbh bhuaithe na nithean faoinne air am bheil e a' leigeil a chuideam airson na sìorraidheachd. Is e spiorad a-mhàin a bheothaicheas, chan eil tairbhe sam bith san fheòil. Ach seo a' chùis, a chàirdean, ged a tha e eu-comasach dhan an Etiopach a chreachd atharrachadh ann an dòigh air bith, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil e eu-comasach creachd an Etiopach atharrachadh. Agus buinidh an comas a tha sin don Tighearna. Tha e eu-comasach dhuinne gu nàdarra ar nàdar atharrachadh. Chan eil sin a' ciallachadh nach gabh ar nàdar atharrachadh. Chan eil, agus an t-atharrachadh a tha sin, tha e na mhìorbhail cheart cho mòr agus a tha e ged a bhiodh creachd an Etiopach air a dhèanamh geal. Tha e na mhìorbhail cheart cho mòr. Buinidh an comas a tha sin don Tighearna, agus 's esan, a chàirdean, as urrainn an obair mhòr a tha sin a dhèanamh. Agus nach math nam biodh an Tighearna air an oidhche a-nochd tro shoisgeul 's tron Spiorad, gad thoirt dhan an t-suidheachadh a tha sin, far am bi thu ri bròn nach robh dòchas air do shon. Far am bi thu ri bròn nach gabhadh an Tighearna riutsa ann. Far am bi thu ri bròn gun robh thu am measg na muinntir sin a bha caillte. Nach bi thu gu bràth a' blasad air a bheatha mhaireannach. Nach bi thu gu bràth a' blasad air tròcair Dhè. Nach èisteadh an Tighearna riut, nach gabhadh an Tighearna riut. Uill, leig leam misneachd a thoirt dhut, Nuair a tha duine air a thoirt dhan an t-suidheachadh a tha sin, tha dòchas math airson an duine sin. Oir chan urrainn dhan an duine sin a bhith sàsaichte ri shuidheachadh gu sìorraidh, gus an dùin e a-staigh maille ri Crìosd, gus am bi e mothachail air a pheacaidhean air am maitheadh, gus am bi e mothachail air anam air fhìreanachadh, agus gràdh Dhè air a dhòrtadh a-mach na chridhe. O, nach bu mhath, a chàirdean, air an oidhche a-nochd, nam biodh an Tighearna a' buntainn ri cuideigin nar measg agus ga thoirt no ga toirt dhan an t-suidheachadh a tha sin, gu bhith a' faicinn an staid caillte anns a bheil iad, gu bhith ga dhèanamh mothachail air an cionta, gu bhith ga dhèanamh mothachail air fearg Dhè, ga dhèanamh mothachail air breitheanas Dhè. Nach tu a chaitheadh an oidhche a-nochd ann an dòigh mì-chomhartail dha-rìribh. Ged a bhiodh an saoghal uile air a chur fa do chomhair, chanadh tu, thoir air falbh e. Thoir air falbh e, cha toir na nithean faoinne sin sàsachadh air bith dom anam. Cha toir. Chan eil sin ach nithean truaillidh agus nithean faoinne. Chan eil ach aon rud a bheireadh sàsachadh dom anam-sa, nam faighinn tro mhaitheanas, nam blaisinn air tròcair Dhè, gum biodh an Tighearna a' labhairt rium 's ag ràdh rium gu bheil mo pheacaidhean air am maitheadh, gum bithinn air m' aiseag bho bhàs gu beatha, gum biodh sìth Dhè nam choca-s', agus mise ann a shiud a' ceangal a-steach maille ri Crìosd mar Shlànaighear, 's e sin a tha mise ag iarraidh. Tha mise a' miannachadh sin bho dhoimhneachd mo chridhe. Uill, a chàirdean, nam biodh an duine air a thoirt dhan an t-suidheachadh a tha sin, tha fios againn nach biodh an Tighearna idir ga fhàgail anns an t-sloc 's anns a' chriadh, ach ga tharraing às. 'S dearbh na tha mi air a ràdh, a h-uile dad a tha sin air a cheangal a-steach ann a shiud, ann am fiosrachadh far coimhead a' phrìosain. Tha a h-uile càil a tha sin air a thoirt a-steach air an duine, nuair a ghlaodh e, ciod a nì mi chun gun sealbhaich mi a' bheatha mhaireannach. A h-uile dad a tha sin, duine air a thoirt gu suidheachadh far an robh e a' tuigsinn gun robh e caillte, gun robh e eu-comasach e fhèin a shaoradh, ged cha robh sin a' ciallachadh gun robh e eu-comasach a bhith air a shaoradh. Agus sin far a bheil sinn a' faicinn na paradoxes anns an fhìrinn. An duine a' saoilsinn gu bheil e eu-comasach a bhith air a shaoradh, agus aig a' cheart àm a tha sin mar gum biodh air an staiseach far a bheil an Tighearna a' dol a shaoradh anam. Agus nuair a tha an Tighearna a' dèanamh obair, an obair a tha sin cho aithnichte. Is facal san Bheurla a chrìochnachadh. Well, looking here at Jeremiah, the figure he employed here, of course, of the Ethiopian, the skin of the Ethiopian and the spots in the leopard. And in all probability, Jeremiah would be familiar with some of the servants in the king's courts being Ethiopians. And this reminds us of how active a mind he had, how he was there, of course, looking for various figures to employ in order to communicate the truth to his hearers. And here, of course, he puts this very solemn, searching, pertinent question to the people. Can the Ethiopian change his skin or the leopard his spots? And we were looking at two points. One, of course, was that obvious question, can the Ethiopian change his skin? And the other question was, can the skin of the Ethiopian be changed? And the obvious answer to the first question is no. The Ethiopian, in a literal sense, cannot change the colour of his skin, no more than a man can change the very bias of his own soul towards sin, and how indisposed he is toward God. He cannot change the governing principle of his soul. Whatever changes are to be seen in a person externally, they are very much of an ostensible nature, and they will come to nothing. They might last for a while, but but then they fade away, and we see the soul that has been washed returning again to wallow in the mire. You've seen plenty of people like that. And then we looked at some of the evidences that a person is in that condition. First, there's the evidence that the will is in bondage, and that is seen in the life of a person, that the power of sin is still reigning, and hence he is a slave to sin. When the Lord pardons sin and justifies the person, he no longer imputes guilt to that person. And furthermore, he takes away the power of sin, so that sin no longer has the mastery over that person, and he is no longer a slave to sin. If the power were to be left in sin, then you'd be faced with a contradiction. On the one hand, you would have somebody who was declared to be delivered from the power of sin, and on the other hand, that same person, whilst in this world, would have to contend with the power of sin. That would be a contradiction. That is not so. And because the power is taken away from sin, sin cannot have the mastery over man. Yes, there are times when the flesh appears to overcome the spirit, and there are times when the spirit appears to be vanquished. But that is not so. In the end, the spirit triumphs. And furthermore, how is a believer able to crucify the deeds of the flesh? Because of the power that is in him through the Spirit. And then it is to be seen also in the love he hath for sin, the appetite, the voracious appetite he has for sin, for the things of this life. It is to be seen also in the darkness, the ignorance that is still in his mind, in his thinking, in his outlook, in all these things. He betrays the fact that he is without God and without hope. It is to be seen there in the hardening of the heart. As the years go by, a person waxes stronger and stronger in sin, and the older a person becomes, the more difficult it is to communicate the gospel to that person. That doesn't mean that older people aren't converted. And then, of course, it is also seen, insofar as the means of grace are concerned, that they are ineffective insofar as those persons are concerned. And so the answer to that first question is no, the Ethiopian cannot change the colour of his skin, neither can a sinner liberate himself from the bondage of sin and change the course of his nature. And the second question, can the skin of the Ethiopian be changed? And the answer is yes. To God all things are possible. And the miracle of saving grace is as great a miracle as to change literally the colour of the skin. I would go further and say it's even a greater miracle, friends, that a man who is there, or for that matter a woman, indisposed towards God, in opposition to God, hating God, blaspheming God, satisfying the flesh, that such a person should turn with grief and hatred from his sins, that such a person should commit his ways to God, that such a person could glorify the Lord and honour the Lord, that such a person could be transformed into the image of Christ. That is a miracle, isn't it? And so to God it is possible. And as I mentioned, some might think it's a contradiction telling people how depraved they are, telling people that they are incapable of saving themselves, and at the same time pointing them to Christ and asking them to repent and to believe. But it is not a contradiction. Although a person is depraved, he has no license to go on in sin. He is answerable to God for every sin he or she commits. And furthermore, the gospel is preached and people are reminded of their sinnership and of their depravity and pointed to Christ as the only one who can save. And this is done with a view to bringing the people there, the sinners, into the very dirt, bringing them to acknowledge that they are incapable of saving themselves, that they are lost, that they are in a fearful pit. There is no way by which they can deliver themselves from that pit, so that they are at last brought to a point where they cry from the depth of their soul, "Lord, save me, I perish." And when a person is brought to that point, he sees the relevance of Christ. He understands the relevance of Scripture, that Christ came to seek and to save that which is lost. He sees himself lost. That is what the Bible speaks of. He came to seek and to save that which is lost, and for the first time he understands that passage, that he is lost. And for such lost people, Christ came into this world, suffered and died. And so he looks to Christ as the only one who can save. And if we this evening are brought to that point where we acknowledge our lostness, then as lost sinners we shall cry from the very depth of our being, and we shall look to a Saviour who is able to save, and the Lord will save us. God bless His word. An naomh gum bi sìol an fhacail fhaighinn àite nar cridhe, 's gum biodh tu air an oidhche a-nochd a' toirt a-steach air peacaidh, gu bheil iad caillte. Agus gum bi tu mar an ceudna gad nochdadh thu fhèin dhaibh, mar an Slànaighear a tha comasach air iadsan a tha caillte a shaoradh. O Thighearna, gum bi thu a' dèanamh obair nar measg, gum bi thu a' dèanamh obair chan e a-mhàin nar n-òigridh, ach am measg na muinntir sin a tha air fàs aosta mar an ceudna, air a bhith a' frithealadh meadhanan gràis airson iomadh bliadhna, tha air a bhith fo iomadh theachdaireachd anns a' choitheanal a tha seo, agus gu ruige seo a tha fhathast ann an aineolas, aon ro bheannaichte, bi taiseachadh cridhe na muinntir a tha sin, bi toirt dhachaigh am peacaidhean orra, agus am mì-aireachd, thoir dhachaigh orra gu bheil iad ann an staid caillte, gu bheil iadsan mar a tha sinne, na dol gu sgiobalta a dh'ionnsaigh ar ceann-uidhe, agus gum biodh a' cheist ag èirigh, dè ceann-uidhe? O Thighearna, bi buileachadh gràs air gach aon againn, gum bi gar gluasad fhèin gu iomchaidh fa do chomhair. Bi dubhadh às an uile chionta, air sgàth Chrìosd. Amen. Dèanamaid a-nis gu bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an dàrna Salm deug thairis air an fhichead, 's a' leughadh bhon a' cheathramh earrainn, Psalm 32, and reading from verse 4. Oir ormsa bha do làmh gu trom air feadh gach oidhche is là, do bhrìgh gu tart an t-àm ri theth air atharrachadh a tà. Làn-dh'fhoillsich mi mo pheacadh dhut, níor cheilp mi m' aingidh, aidmheil thuirt mi, do dhìonaidh mise, is mhaith thu cron mo lochd. An dà earrainn an sin, oir ormsa bha do làmh gu trom air feadh gach oidhche is là. bheil mi math gu leòr? Admhail thug mi do Dhia a-nis. Is math thu cron mo lorg. Is bidh coinneamh-ùrnaigh oidhche Chiadain aig an àm àbhaisteach aig 7 uairean agus oidhche Diardaoin na Bràgair aig 7 uairean agus tha coinneamh ann an Steòrnabhagh oidhche Dihaoine aig 7 uairean, is leughaidh mi dìreach an nì a tha fa mo chomhair. A rally to commemorate the disruption of 1840 will be held in Stornoway Free Church on Friday the 4th June at 7:30 p.m. Two short addresses will be given respectively by the Reverend Professor Hugh M. Cartwright on the relevance in every age of the principles of the Disruption, and by the Reverend Murdo A. MacLeod on the Disruption in Lewis in 1843. There will be also a bookstall, so I trust as many as possible will be able to attend. Agus a-rithist bidh an ath Shàbaid, cha bhi seirbheis ann am Bràgar ann, bidh dà sheirbheis an seo, a' Ghàidhlig sa mhadainn, Beurla an oidhche 's a dhìth oirnn cuideam a leagail air an oidhche mar nithean a thachair aig àm an sgaraidh, 's bu toil leam gum biodh na h-uile an seo. Is feum, gu h-àraid aig ar n-òigridh a tha a' fàs suas, fios a bhith aca air carson a bha ar n-athraichean seasmhach aig an àm a bha siud. Agus an aon rud eile, 's e gum bi pòsadh san eaglais Diardaoin, agus a chionn 's nach eil vestry againn, mura bi tìde fàbharach, is math gum feum sinn dìreach seasamh shuas air a' ghailearaidh gus am bi e àm tighinn a-steach dhan an eaglais, agus nan cumadh sibh cuide sa ghailearaidh gus am bi sinn a-staigh san eaglais, bhiodh sin na chuideachadh, mar is latha math a th' ann, is math gun urrainn dìreach tighinn a-steach air an doras fhèin, sin uile. Nis gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.